Жили-были в Карпатах Петро да Маричка. А это детки. И конь у них был, и коровы, и свинья. А это соседи завидуют. И куры, и гуси, и огород с арбузами, и лохматая собака. Она все это хозяйство и охраняла. Петро был на все руки мастер. По хозяйству мастерил и на сопилке играл. А Маричка ему помогала, стирала и еду готовила. Но однажды... Ой, ну что ты? Фу. Господи, благословите пищу і всіх, хто до неї причастний, і всіх, хто до неї. Господи, їдіть калатіть, що воно таке? В общем, начало хозяйство розваливаться. Ломаем, все портим. Будем жить у тебя. Ой, зараза! Тато. О, и догадался Петро, что этих чертовых злыдней можно только музыкой выманить. А это снова соседи. И завел Петро тех злыдней у глубокую яму, чтобы они оттуда не выбрались. Опа! Все, завтра все господарство поправлю. Ходила б ти, Марічко, по гриби. Хочеться вареників з грибами. Угу. Зараз, зараз. Весні долоні, зараз колале. Літа, марно, світа. Денці. Ох! Добрий день. О, рыбочка. Ну, вы здрасте. Ой.
опять остался Петро без хозяйства. Что там? И завел Петро тех злыдней у глубокое озеро, щоб они оттуда не выплыли. Все, нема вже злиднів. Ходили б ви, дітки, на рибалку, бо так пирогів хочеться з рибою. Тривайте, тривайте! Вау! Добрий день! Ого! Оце так форель! От біда! Знову здрасте! Совсем развалилось Петрове хозяйство. Будь вона неладна. И решил Петро поменять сопилку на горілку. Ой, зламалась моя хата, реве вся худоба. А весілля веселиться уже третю добу. Може, гості запрошені? Стойте. А що це? Горілка. Горілка? А що таке горілка? Горілка? Так це ж то, що з горя п'ю. Горілка! Випили злидні той горілки і захмелели. І що захотіли горілки? А Марічка взяла, та й закрила їх. І занес Петро тих злидней у дальнє болото. Та й бросив їх там. Після літа молоденькі, не знаю коли. Не можуть злидні із бутиля вибратися. І стало Петрове хазяйство, як прежде, даже ще лучше. Сусіди від зависті зовсім покой потеряли. И прознала соседка, как Петро от тех злыдней избавится. Иди на болото и найди злыднев. И задумала соседка вернуть тех злыдней Петру да Маричке. Wait.
Ой, до Петра. Ага. Вы нас спасли, значит, вы наши новые хозяева. Будем жить у вас.